Surprise naman si Tito, guys. Yes, guys. And bibigyan siya namin ng pera, guys. Ang cake ni Tito. Tingnan ta. Kami muna ng boss ko. Thank you, ta. Birthday Papa. Ako pula pa ta. Prepare na ba ng gaano sa iya? Big size. May kamot si Papa birthday. So, Diba sa kabalo? simple na yung mukha mong cute size ka. Eh guys, ay importante yung kwarta. Pera, yes. Wala kay Tito, gamatter ang cake. Huwag gumater na siya. Ay, gamatter na totally siya as in nga. Hindi pala kaon. Ayun guys, oh. Talaga yung ano, Sumaksis ka na sa birthday mo at sana sumaksis ka sa buhay mo pa. Step by step lang po. Tadan-tadan. And God bless on you, more power, Tadan-tadan. and God bless, dream come true always. Wish dream come true. And once again, happy birthday and more power. God bless on you. Wishes, dream come true. Bye! Ay, to. Happy birthday. Happy birthday to you. Baka cute. Wala take. Yeah. Aga. Ano. Kabalo si. Cute.